Bonsoir tout le monde. Donc, le programme de management environnemental. Donc, je le programme de management environnemental. Donc, c'est de déterminer les moyens, les ressources et les responsabilités associées aux cibles. Définir des jalons pour la mise en œuvre de ces projets qui fait les cibles. Donc, les cibles, donc, on a déjà parlé des cibles environnementaux. Par exemple, un objectif général et la réduction de 30% de l'impact de poussière en 5 ans. كتقسم l'objectif à des cibles يعني كتقسمو à des sous-objectifs يعني غير باش تبسط faciliter l'atteinte de l'objectif الكبير d'accord donc cible numéro 1 كتحاول تنقص 60% من l'atelier A 20% من l'atelier B cible numéro 3 4 5 الى اخره donc la somme ديال هاد لي cible كاملين هو اللي كيعطيك l'objectif final. D'accord? Donc, cible. Donc, on a déjà expliqué la notion de cible et objectif et la différence entre eux. D'accord. Donc, le programme de management environnemental, on a déterminé les moyens et les ressources et les responsabilités associées aux cibles. Yani chaque cible, on a les moyens باش نحققوا هذا le cible هذا. Réduction de 60% sur de la poussière, bien évidemment, sur l'atelier A en 2 ans. Donc, quels sont les moyens? D'accord? Quel est le matériel nécessaire? Quel est le pilote du projet? Quel est? D'accord? Donc, il faut déterminer toutes les responsabilités et les ressources associées aux cibles pour garantir, bien évidemment, l'atteinte du cible et, par conséquent, l'atteinte de l'objectif. Plus la définition des jalons. Donc, شنو هما les jalons؟ يعني الوقت يعني ما خصناش نخليوه كما قلنا ان اوبجيكتيف سمارت يعني ما خصنيش نخلي ونوصلوا 60% وصافي لا الفو اتان هاد لو سيبل ديورون 2 ans يعني الوقت مهم يعني ما خص ان جالون دونك جالون هو واحد الفتره زمنيه واحد لا ديوري دو طون اللي غنحققوا فيها داك لو سيبل يعني ما كنخليوش اوبن كنحاولوا نفيرميو لو طون كنديروا واحد ديدلاين باش اننا نوصلوا لو سيبل ديالنا دونك هذا هو المعنى ديال البروغرام دو مانجمنت environnemental. Donc, programme de management environnemental en pratique. Alors, comment ça se fait ou bien comment peut-on faire un programme de management environnemental en pratique? Donc, pour chaque cible, il faut définir un pilote avec الحال سنحددوا شكون هو le pilote ديال هذا le cible هذا les délais et les actions intermédiaires, d'accord? Les responsabilités associées, يعني associées au pilote, كاينش البيلوت يخدم بوحدو، الحال كيكونوا دي تكنيسيان كيعاونوه دونك خصنا نعطيهم دي responsabilités ونديرو ان suivi, d'accord? Donc c'est un programme de management environnemental. Les éléments de vérification permettant de suivi des actions. Donc quels sont les éléments de vérification؟ يعني كيفاش انني نعرف واش ديك لا ريسبونسابيلتي ولا ديك لا تاش ولا ديك لاكسيون a été effectuée راه دارت بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت دونك il faut prouver en utilisant les éléments de vérification دونك ملي كتقول لي مثلا راه نقصنا في هذا الشهر لوطو ديال البوسيير ب 1% راه حنا غاديين دونك شنو هو البروف شنو هي لا فيريفيكاسيون دونك تعطيني الموين انسترومونتال اللي استعملتي بور ميزيري هاد لوطو اللي نقص يعني ماشي تقول لي نقص وصافي نقصنا البوسيير في الشهر الاول بنسبه 1% اي تقناك عطيني فيريفيكاسيون عطيني ان élément de vérification عطيني un preuve donc le preuve ou les éléments de preuve permettant de suivre les actions effectuées d'accord donc qui quoi quand moyen et vérification donc il faut citer le moyen de vérification c'est très important d'accord puis ce qu'on appelle la formation et compétences et sensibilisation. Donc, former et assurer la compétence du personnel, générant aussi susceptible de générer un impact significatif. Donc, sensibiliser l'ensemble du personnel de l'organisme. Donc, la formation et la sensibilisation. Il y a une grande différence.
الاغلبيه ديال لي زيتيديون لي كي سي ام كيقول له كيحطوا ان كي سي ام مثلا في الايزو كيقول له واش parmi les exigences de la norme ISO 14001 هو la formation ديال tous les personnels. Non, il faut former et assurer la compétence ديال les personnels اللي عندهم علاقه مباشره بالاكسيون اللي عندهم علاقه مباشره بلامباك سينيفيكاتيف يعني اللي خدامين في داك لو بوست اللي عندهم علاقه مباشره به لا غير. الوغ لوتر بيرسونيل il suffit de sensibiliser انا نحسو نديرو التحسيس بالاهميه ديال l'environnement بالاهميه ديال لاكسيون بالاهميه ديال داكشي اللي كنديرو داكور. دونك اللي كنديرو لا فورماسيون هو الشخص اللي عنده علاقه مباشره بلو بوست دو ترافاي اللي فيه لامباك سينيفيكاتيف. دونك راه حنا ديجا شرحنا امباك سينيفيكاتيف دونك ان امباك سينيفيكاتيف ولا الاخر راه انا ديجا شرحناه. دونك لامباك سينيفيكاتيف قلنا بان اسبي كيعطي امباك دونك الا كان اسبي سينيفيكاتيف دونك لامباك ديالو اوتوماتيكمون يكون سينيفيكاتيف داكور. دونك خصنا نفرقوا دونك نعاود il faut différencier entre formation de personnel ou sensibilisation de personnel. La formation انك تقري دوك الناس وتشرح لهم دير لهم دي كور دير لهم دي فورماسيون ا ديستانس دي فورماسيون مثلا في لا سوسيتي الى اخره باش يفهموا لانهم عندهم علاقه مباشره بداك لو بوست دو ترافاي اللي فيه ان امباك انفيرومونتال سينيفيكاتيف يعني هو خدام في بلاصه ديال الصباغه يعني لي ليكيد ديال الصباغه كيطيحوا في البوست ديالو كيمشيو مع الماء يعني هو اللي خدام في داك البوست عنده علاقه مباشره مع داك لاسبي اللي كيشوفو قدام عينيه يوميا اللي هو تلوث الماء بالصباغه مثلا داكور. الوغ بيرسونيل الاخرين كندير لهم سونسيبيليزاسيون باش يفهموا هذاك الشخص شنو كيدير الى اخره لا غير. دونك حاولوا تفرقوا ما بين لا فورماسيون et la sensibilisation. Donc la formation c'est obligatoire seulement pour les personnels ayant une incidence directe sur l'impact significatif. Alors la sensibilisation c'est pour toutes les personnels. D'accord. Formation des personnels donc les compétences et la donc voilà. Donc étendue de la sensibilisation. شنو هما الحاجه اللي خصنا نسونسيبيليزيو بها الناس. Donc la politique environnementale, les procédures et les exigences du système. Alors, impact significatif et l'importance de l'amélioration de la performance personnelle, à leur rôle et responsabilité dans le système de management environnemental, aux conséquences potentielles de non-respect de procédures. Donc, la sensibilisation qu'on dit à la société ou le personnel de la société, باش نفهموهم شنو هي la politique environnementale de la société. Donc, la société شنو كدير؟ La société, je vois l'objectif d'ILH, donc la société, elle est en train d'implanter un système de management environnemental dans l'entreprise. L'opérateur, le technicien, le personnel, l'ASS, كل شيء خصهم يكونوا على علم وعلى دراية بالimportance ديال هذا démarche de l'implantation d'un système de management environnemental. Donc, le rôle de l'animateur, le responsable qualité et l'équipe associé هو اللي خصو يدير هاد لا سونسيبيليزاسيون. دونك هذا هو الدور داك السونسيبيليزاسيون ça fait partie من لي فونكسيون d'animateur داكور d'animateur qualité خاصو يكون عنده هذاك لا كاليتي دو سونسيبيليزاسيون. دونك يعني les axes de sensibilisation s'entourent في la politique environnementale في لامباك سينيفيكاتيف. نقول شنو هو لامباك يعني شنو هو لي زامباك ديال لي زاسبي انفيرومونطو كنا كونستاتي في لونتربريز شنو يوقع لونتربريز الا ما حليناش هاد المشاكل هذه الى اخره. فوالا دونك حتى البيرسونيل فاش كيكونوا على درايه بالاخطار ديال لي زامباك سينيفيكاتيف على لونتربريز كيقولوا هذا طريفت الرزق ديالنا ميمكنش نضيعوه. دونك حنا نساهموا ولو بالقليل دونك يكونوا على درايه صافي. دونك لي رول دي ريسبونسابيلتي كيكونوا عارفين بان هذاك لو ريسبونسابل راه هو اللي مسؤول على لونفيرونمون هو اللي كيدير لا ديمارش. دوك الناس اللي معاهم شنو كيديروا دوك يكونوا فاهمين الناس شنو خدامه اي كونسيكونس بوتونسييل دو نو ريسبي الا ما درناش لو ريسبي وما احترمناش لونفيرونمون شنو غيوقع. دونك فاش كتسونسيبيليزي كتساعد ليكيب انه يخدم. دونك ليكيب انيماتور ديال لا ديمارش دو سيرتيفيكاسيون كتساعد له وكتفاسيليتي ليه الخدمه. دونك لا كومونيكاسيون كتنقسم جوج
Communication interne, communication interne, externe. Donc la communication interne horizontale aux différents niveaux de l'organisme. Les opérateurs, les encadrements, la direction. Donc c'est un communiqué ou de la démarche كما قلنا. C'est un sensibiliser, c'est une communication, تواصل. يكون تواصل ما بين les opérateurs, ما بين les encadrants وما بين les directeurs. Donc il faut passer le message. ما خصوش الميساج يكون غير عند لا ديريكسيون هي عارفه شنو كدير والناس اخرين ما في بالهم والو، راه ما يمكنش، راه ما غاديش يساهموا معاك، راه ما يعاونوكش. D'accord? Communication interne verticale entre les différents niveaux de l'organisme. Ok, la communication externe forcée, réponse aux plaintes et demandes. Il y a des communications qui sont des réponses forcées يعني بالقوة. خاصك تجاوب لي لابوراتوار ديال لونفيرونمون على الانبعاثات اللي الشركه كتسبب فيها، على التلوث اللي كتسبب فيه الشركه، خاصك دير دي رابور اللي غيمشيو للابو ديال لونفيرونمون، يمشيو للدوله ونشوفوا الاحترام ديال لونفيرونمون. هادو راه كيتسموا دي كومونيكاسيون اكسترن فورسي، يعني بسيف عليك ديرها اصلا. كومونيكاسيون اكسترن سبونتاني، émission d'un message environnemental par exemple se forme d'un rapport annuel. هذا كيتسمى يعني الا بغيتي انت دير رابور، يعني شي حاجه عفويه من عندك، شي حاجه اضافيه تزيد تساعد بها لا كومونيكاسيون forcé. Voilà, donc communiquer en interne sur les aspects environnementaux et les systèmes de management environnemental. كما قلنا خص لي بيرسونيل يكونوا عارفين شنو هما les aspects environnementaux، شنو الفرق بيناتهم بين les aspects significatifs et les aspects non significatifs، les impacts ديالهم etc. Répondre aux plaintes et aux demandes des parties intéressées. Bien évidemment, راه كاين des plaintes et des demandes des parties intéressées في l'entreprise. Donc c'est pas évidemment à l'externe, mais aussi à l'interne, comme on a un processus. Donc la même chose, c'est comme l'ISO 9001, l'ISO 14001, c'est la même chose, il se base sur l'approche processus. Donc tu as la maintenance par la production, ce sont les parties intéressées بجوج، عندهم liaison ما بيناتهم. Donc il كان كاين البرودكسيون كيأثر على المانتونس كيأثر على la production. Alors il faut communiquer. Il faut répondre aux plaintes ديال المانتونس. Les plaintes هما les réclamations. Voilà. Il faut répondre. تجاوب على les plaintes les réclamations ديال المانتونس ديال البرودكسيون ديال RH الى اخره. Voilà, donc il y a des plaintes. Il faut communiquer à l'interne et décider de communiquer ou non vers l'extérieur. Voilà. الى اخره. Donc communication interne تقدر دير ان كاتالوج مثلا، تقدر دير واحد طابلو دو بور، تقدر دير دي جورنو مثلا. هذه افكار على لا كومونيكاسيون انترن، هذه لك الحريه في ان تختار ما تريد. فوالا كومونيكاسيون اكسترن بطبيعه الحال بالشهادات ايزو اللي عندك الى اخره. اي لا دوكيومونطاسيون، دونك وصلنا لا دوكيومونطاسيون. دونك هادشي بشكل موجز ومختصر. دونك لا دوكيومونطاسيون rédaction d'un document décrivant les différents éléments du système et leur interaction. Donc un manuel d'environnement au manuel intégré pour jouer ce rôle. D'accord? Donc au sein de la documentation et à maîtrise opérationnelle. Donc seules les opérations susceptibles de générer un impact significatif sont a priori concernées. D'accord? L'organisme peut décider de décrire pli d'activité c'est l'estime nécessaire. Donc في الميتريز اوبيراسيونيل شنو هو الميتريز اوبيراسيون؟ tout simplement انك تميتريزي داك لامباكت سينيفيكاتيف. دونك في الميتريز اوبيراسيونيل كنستعملوه فقط بالنسبه لي زامباكت سينيفيكاتيف. يعني كما قلنا كتقسم لا سوسيتي لي زاكتيفيتي وكتشوف لي زاكتيفيتي سينيفيكاتيف، كتشوف لي زامباكت سينيفيكاتيف ديال شاك اسبي. من كدير هادشي كامل كدير ميتريز، يعني خصني نميتريزي داك لاسبي، خصني نميتريزي داك لامباكت. يعني كان عندي ان بروبليم نو ميتريزابل، عندي واحد لاسبي واحد لامباكت سينيفيكاتيف نو ميتريزابل، يعني مخالي الصباغه كتخلط مع الماء وكنرميوها في السول على برا في البحر، ما عندناش المشكل، يعني هاني ما كاين الدنيا هانيه ما عندناش مشكل. لا يفو ميتريزي هاد لاسبي، يعني من عرفناه خصنا نميتريزيوه، نحاولوا نحدوا منه، نحاولوا نشوفوا لي زوبيراسيون لو بلان داكسيون كي بيرمي داريتي هاد لاكتيفيتي او ولا داريتي هاد لامباكت سينيفيكاتيف ولا دو مينيميزي على الاقل هاد لامباكت سينيفيكاتيف نقصوا منه. Donc les activités significatives doivent faire l'objet de procédures si nécessaire, de critères opératoires permettant leur pilotage. طبيعة الحال ماشي غتجي
مثلا عندك مثلا واحد شوميني كيخرج الدخان، يعني كيدير ايميسيون ديال سي او 2 والان 2 والازوت الى اخره، دوك المواد الضاره بالهواء الى اخره. دونك خاصك دير اون بروسيدور، ولكن في الميتريز اوبيراسيونيل الفو تونيغ اون كونت دوك الكريتير اوبيراتوار، راه ماشي من راسك تنقص شحال ما اش قاتلك، راه الفو ريسبكتي داك لو طو اللي هو مسموح به. داكور، دونك هو الكريتير اوبيراتوار بيرميتون لو بيلوتاج، يعني بيلوتي، يعني خصني نوصل لوبجيكتيف وخصني دي سيبل بيان ايفيدامون كما قلنا، ولكن سولون واحد لوا نورماتيف، يعني خص قانون اللي ياسس هذه المساله هذه. دونك اي دوافent être planifiés، خصك دير لا بلانيفيكاسيون ديال لي زوبيراسيون de maîtrise et la maintenance de ces activités doivent être assurées. Donc, élaboration des procédures concernant les activités significatives des fournisseurs et sous-traitants, communication de ces procédures, contrat, plan de prévention. Voilà. Donc, quel garage choisir pour la maintenance du véhicule? Voilà, donc c'est une question pour de réflexion. كنظن كيستيون زوين بزاف، لانه كيوضح لامباك ولا سينيفيكاسيون، مي كيحتاج صراحه هذا يكون في الكلاس باش يتنقص، مي سي با كراف. سيتياسيون ديرجونس. دونك لي سيتياسيون ديرجونس يعني هما دوك لي سيتياسيون générant ou susceptibles de générer un impact. D'accord, donc l'identification de telles situations passe par l'élaboration des scénarios catastrophes à partir des événements provenant de l'intérieur de l'organisme et de l'extérieur de l'organisme. Donc même les situations d'urgence sont يتاخذوا بعين الاعتبار. Donc les situations d'urgence l'environnement موجودين. دونك انت عندك واحد الانبعاثات، عندك دي بروبليم انفيرونمونطال، عندك دي زامباكت تري تري سينيفيكاتيف لونفيرونمون، بيان ايفيدامون غيكون عندهم واحد لي سيناريو كاتاستروفيك مع الوقت، كاتاستروف على ليزين ديالك، كاتاستروف على لونفيرونمون اللي قريب ليك، على الناس اللي ساكنين حدا داك المعمل الى اخره. دونك il faut maîtriser هذه سيتياسيون d'urgence. Donc, ça prend comme des définitions réelles pour bien comprendre. Donc, les situations d'urgence identifiées doivent faire l'objet de procédures de prévention, c'est-à-dire prévention et simulation de la capacité à réagir si possible. Donc, ces tests doivent être enregistrés. Donc, situation d'urgence, voilà, surveillance et mesurage. Donc, l'organisme doit surveiller et mesurer les caractéristiques principales de ces activités significatives, sa conformité à la réglementation et la conformité à ses objectifs et cibles. Donc, شنو المعنى ديال هاد la surveillance et mesurage؟ Donc, la société خاصها تتبع وتميزوري وتسيرفيي وتراقب les caractéristiques principales ديال les activités significatives. يعني حنا قلنا la société سنقسموها les activités، وكل activité نشوفوا شنو هما les aspects اللي فيه، ونكلاسيو دوك les aspects selon les aspects non significatifs les aspects significatifs. دوك les aspects significatifs نحددوا شنو هما les impacts significatifs ديالهم، ياك دونك خصنا نسيرفيو ونراقبوا فقط les aspects et les impacts significatifs لا غير، ونشوفوا la conformité à la réglementation، القانون شنو كيقول في هذا الموضوع وشنو كتقول ايزو في هذا الموضوع، اي لا كونفورميتي ا سي اوبجيكتيف اي سيبل، ونشوف واش كاين مطابقه ما بين داكشي اللي ميزورينا مع لي زوبجيكتيف لي سيبل ديالنا. الا كانت مطابقه ديجا حنا واصلين السيبل لوبجيكتيف بلا ما نصدعوا راسنا، كنا مازالين بعاد بزاف على l'objectif. Donc il faut poser plusieurs cibles pour arriver aux objectifs principaux. D'accord, donc les périodicités correspondantes doivent être définies. حتى la périodicité مهمه، يعني فوقاش غنبقى نميزوري هاد لامباك سي سينيفيكاتيف، على شحال، يعني على شهر، شهرين، كل ساعه، كل ساعتين، كل عام. دونك لا بيريوديسيتي مهمه، يعني بحال كدير ان بلان دو كونترول انفيرونمونتال. الا بغيتو تقولوا كندير ان بلان دو كونترول، يعني كندير اكتيفيتي داكور، لاسبي سينيفيكاتيف ديالها، لامباكت ديالهم، شنو هو لا نور، شنو كتقول، شحال خصو يكون ما بين كذا وكذا، وشنو هي الموين دو كونترول، وشحال هي لا بيريوديسيتي او بيان لا فريكونس دو كونترول. يعني هنا بحال كديروا ان بلان دو كونترول. Donc, les résultats doivent permettre une évaluation de la performance de l'organisme. D'accord. Mise en place des indicateurs, des moyens pertinents de suivi des actions, des programmes de management environnemental. Donc, هنا les indicateurs حتى لا تفوتني الفرصة، راه درت واحد الكور البروميير اني كاليتي في les indicateurs
جو بونس انتروداكسيون مانجمنت كي اش اس او نيميرو 8 غتلقاو فيه هادشي ديال لي زانديكاتور يعني بتفصيل. حتى اللي نسى شي واحد على لي زانديكاتور يقدر يرجع تما يفهم شنو هو انديكاتور، لامبورطونس ديالو الى آخره. Donc on a la mise en place des indicateurs, moyens pertinents de suivi des actions des programmes de management environnemental. À l'aide des indicateurs, on peut mesurer l'amélioration ديالنا. خصو يكون عندك واحد المؤشر، يعني واحد المؤشر، واحد الانديكاتور كتحسبو اللي عليه كتبازا باش كتعرف راسك واش كتاميليورا ولا لا. انت ما عندك حتى شي مؤشر كيبين لك واش راك بلاصتك، واش زدتي لقدام ولا زدتي للور، دونك ما يمكنش تقدم تزيد للقدام. سي لوجيك. دونك il faut mettre en place des indicateurs في لا سوسيتي، ولكن هاد لي زانديكاتور يكون عندهم علاقه فقط بلي زاسبي اي لي زامباكت سينيفيكاتيف لا غير. يعني داكشي اللي قلنا ماشي سينيفيكاتيف راه ديجا انيليناه في الاول ديال لا ديمارش دامبلونطاسيون ديال ان سيستيم ايزو 14001. Donc choix des périodicités de suivi en fonction d'exigences réglementaires en relation avec le contenu des actions conduites afin d'évaluer leur efficacité. هضرنا عليها دابا. دونك شنو هو الفريكونس دو كونترول؟ فريكونس اللي عن ميزوري فيه لافونسمون ولا لاميليوراسيون ديالي en ce qui concerne l'impact ولا l'aspect significatif remarqué ولا constaté. En fonction كاين شي حوايج الدوله كتفرضها عليك، كتقول لك راك خصك تعطيني رابور ديال هذا الموضوع هذا من الشهر للشهر، من العام للعام الى اخره. دي شي حاجه باينه داكور. وكاين الحوايج اللي انت خصك تميزيريهم وتسيرفيهم من راسك، وانت كتشوف لا بيريوديسيتي اديكوات اللي كتناسب مع النشاط ديالك. دونك لا شوا دو بيريوديسيتي كيتحكمي في جوج حوايج، يا اما الدوله كتطلب منك داكشي بالقانون فوقاش بالضبط، يا اما داكشي اللي انت كتميتريزيه راسك وخاصك تشوف واحد لا بيريوديسيتي كتناسب الانشطه ديال الشركه ديالك. دونك ديفينيسيون دي جالون دو بيلوتاج، حنا هضرنا لي جالون ولا ديري ديال البيلوتاج. دونك سي انفورماسيون كونستيتيو اون دوني دونتري ا لا روفي دو ديريكسيون. دونك هادشي مهم بزاف لان كتحتاج لا روفي دو ديريكسيون. دونك شنا سيرفيونس المزاج الى اخره. Voilà, traitement de nos conformités. Donc en environnement, il convient de distinguer clairement les mesures conservatoire qui permet de maîtriser si possible l'impact généré, le traitement de la pollution à proprement parler, définition des dispositions techniques et organisationnelles. Donc, environnement, il convient de distinguer clairement la mesure conservatoire qui permet de maîtriser si possible l'impact généré, donc voilà, traitement de les non-conformités. On a vu aux classes des méthodes pour traiter les produits ou bien les aspects ou bien les choses non conformes اللي كيأديو لديك les aspects اخرين. donc action corrective, éviter le renouvellement des non conformités شي déjà شفناه. donc action préventive, prévenir l'apparition de non conformités potentielles. donc قلنا action corrective هي action تصحيحيه، يعني بعد ما وقع الغلط كيفاش نصحوه. comment éviter le renouvellement de la non conformité, donc corriger la non conformité puis chercher les solutions pour éviter le renouvellement ديال لا نو كونفورميتي. بالنسبه لي زاكسيون بريفونتيف اللي هي وقائيه وبريفونير قبل اصلا ما يوقع المشكل، اون شيرش دي سوليسيون pour prévenir l'apparition ظهور ديال لا نو كونفورميتي بوتونسيال. او بيان وصلنا دابا لي زونغيسترمون. دونك toutes les normes ISO داروا لي زونغيسترمون كيكونوا. donc comme tout système, le management environnemental doit assurer une traçabilité des informations détendues. des traçabilités, des enregistrements d'un point de vue technique, le niveau de traçabilité doit être proportionné au risque environnemental. On a définition de la revue de direction. Comme dans tout système, la revue de direction permet de faire un point formel sur l'atteinte des objectifs, de tirer des conclusion sur l'efficacité des systèmes. donc la revue de direction هي داك الاجتماع اللي كيديروا لو ديريكتور جينيرال مع ليكيب انيماتور ديال لا ديمارش ايزو 14001 ولا لامبلونطاسيون ديال ايزو 9001 pour faire point على l'atteinte des objectifs فين وصلنا، les indicateurs الى اخره، les actions اللي داروا الى اخره. donc clé pour la fixation des objectifs grâce à la prise en compte des évolutions du contexte, réglementation, évolution du système, avis des parties intéressées. Ceci est encore plus vrai
au management environnemental qu'ailleurs, d'accord. Donc la revue de direction c'est très très importante لأن فيها كنديروا واحد الاجتماع كنعرفوا التحولات اللي وقعات في القانون شنو كيقول لي زيفوليسيون شنو التغييرات خصنا نديرو لي زوبجيكتيف علاش ما وصلنا لهمش واش خصنا دي مويان اخرين واش خصنا دي ريسورس الى اخره. دونك لا رevue de direction كيديرها لا ديريكتور و ليكيب اللي كيكون انيمي لا ديمارش دو d'implantation ISO 9001 والسلام عليكم.